Chasalo Saltang thanani police tei BSF ni luajimung bai Rajakhor Aklini Ramnagar ari amchaio naitukmung khlaikha. A naitukmungo police 12 jona Bangladeshi no romkha. Romjaknai rokni bisingo khoroktham bwrwi tei khoroksuku chwla. Romjaknai rokno Saltang thanao tubui swngmung khlai tongkha. Saltang thanao police o romjaknai rokni phaisingo Foreigner Act, Visa Act tei BNS darao dorbar khlaikha. Romjaknai rokno swngmung khlaina bagwi police remand sanwi koktisalo adaloto tisai rwjakha. Koktisalo Saltang thanani second officer Smriti Kanta Biswas kokthum thumnairokni bwskango sawi khna rwkha. Romjaknai rokni thanio Bangladeshi rangbo mankha. Patimungno twiwi cherwi naikolwi tongkha kaham kheno police rok. গতকালকে পুলিশ এবং ওই বাংলাদেশ বর্ডার এরিয়াতে, যে রামনগর এরিয়া, বর্ডার এরিয়াতে যে আমরা ওয়েস্ট পিএসের অন্তর্গত যে বর্ডার এরিয়া আছে, বিভিন্ন জায়গা থেকে আমরা এবং বিএসএফের সহযোগিতায় আমরা 12 জন বাংলাদেশিকে আমরা ধরতে পারছি, সক্ষম হয়েছি আমরা। এবং তাদেরকে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করছি এবং প্লাস তাদেরকে আমরা আইনগত ব্যবস্থা নিয়েছি এবং তাদের বিরুদ্ধে আমরা এফআইআর লজ করছি এবং যে বিএনএস, নতুন বিএনএসের ধারা এবং ফরেনার অ্যাক্ট এবং পাসপোর্ট অ্যাক্টে আমরা তাদের বিরুদ্ধে মামলা নিছি। ওয়েস্ট পিএস মামলার নাম্বার 92/2024। তো আমরা তাদেরকে আজকে আমরা কোর্টে প্রেরণ করতেছি এবং তাদের বিরুদ্ধে আমরা স্ট্রং, মানে, অ্যাকশন নিতেছি এবং আগামী দিনও এই ধরনের, মানে, অভিযান জারি থাকবে এবং বাংলাদেশি কোনো ক্ষেত্রে, এই ক্ষেত্রে আমরা একদম খাটো। Bureau Report, Kokkhorang.